Yietc zungv souv jiez sin baaux nzung oc. Wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi maaih baengh orn nyei mbuo zungv jiex naaiv daaih liuz, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv baaux nzung ceng mbuo Tin-Hungh oc. Mbuo yiem jiez gorn wuov zih hlaax wuov taux 31 hlaax, wuov ih hnoi yaac wuov Ziouv nyei laengz zingh zipv nyei wuov nyei hlaax liuz mbuo a'hneiv haic. Mbuo yietc zungv souv jiez sin baaux nzung ceng Ziouv oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, meih se hlo haic hnangv, haiz njang-laangc haic daaih Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh oc. Meih bun yie mbuo ih hnoi aengx nzuonx taux meih nyei sin dinc yietc zungv yiem naaiv baaux nzung ceng meih, dongh yie mbuo baaux nyei diuh diuh nzung, yie bun yie mbuo yaac maaih noic maaih qaqv, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv baaux ceng meih, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Ziouv aac, laengz zingh mangc gaax yie mbuo muoz-doic, jiu-baang doic haaix dauh daaih gaengh taux, ninh mbuo yaac bun ninh mbuo gaanv gaanv jienv tiux jienv daaih taux naaiv, bieqc daaih caux jienv yie mbuo baaux nzung ceng meih Ziouv. Dongh haaix dauh ih hnoi ninh mbuo nzuonx taux, mv baac bun dinh อาทิตย์ yaac bun ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei hnyouv, maaih Ziouv nyei hnamv, Ziouv njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, ken jienv ninh mbuo, aengx bun ninh mbuo maaih hnyouv oix nzuonx taux naaiv daaih caux jienv yie mbuo zungv nyei naaiv baaux nzung ceng meih oc. Bun meih nyei mbuox duqv njang-laangc nyungc ih zanc ziangh hoc yie fungx za'naaic nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei ih hnoi bun Ziouv dorh yie mbuo yaac laengz zingh meih weic norm ziangh hoc yie mbuo oix koi ziangh hoc. Hnangv nor dengv Ziouv yie mbuo daux gaux. Aamen.